Merry Christmas. Oy, bako gabos tabi na nagagaga nin tubig, makape. Ah, bako gabos. Bako gabos na nagagaga nin tubig, mabuno ning manok. No. Makararigos yan tabi. Ngunyan, inida mga panga si Manay Kuring naka-star siya sa sarong matiwasay. As in, maliwalas na kubo sa sarong magayonon na farm. Solo-solo ini mga pangga si Manay Kuring na naka-star sa sayang harong. Mayo siyang agom, mayo siyang aki. Sa sobrang boring kang buhay ni Manay Kuring mga pangga, nag-isip siya ni kung ano man ang mapagkakalibangan ta kung sawa na gayon sa baraha. Para balasa siyang solo kaan, mayaman siyang katungitan dyan. Ano? Kaya ngunyan, sarong aldaw si Manay Kuring nagpasiring sa banwa. Napaduman sa mga pangga sa tindahanin mga pets. Kaya naisipan ni Manay Kuring, habo niyang ido. Sabi ni Manay Kuring, ang ido kaya ngaya, baka kung mas makusog pang kumakang kaysa sa ko. Baka ang konsumo ngaya, baka kung pagdiliwagan ko ning tipo ang ido ko, baka magreklamo pa. Kaya nagdesisyon si Manay Kuring na bako ng ido. Ang binakal niya mga pangga, kunyan, gam-gam. Parrot na bird mga pangga. Itong nagtatarambagayan. Nagtatarambagayan? Pangit ka. Pangit. Okay, baga? Pig sales stock siya ka itong nagtitindakan parrot na nagtataram na gam-gam. Sabi, ay, Manay, bakal na tabing gam-gam. Ining gam-gam tabing ini, matalinuhon ini. Nakakaulay ini. Pwede mo ining kaibanan sa buhay mo. Pag hinapot mo ining 1+1, ang simbag kini sa emo, 11 o'clock. 1+1, 11 o'clock. Pero ngunyan tabi, Manay Kuring, dahil mo pa siya makakaulay. Makakaulay mo ining gam-gam na ini pag nag-uli ka na sa Indo. No. Pag nag-uli. Nakumbinsi si Manay Kuring. O sige, Deo, nagkasundo sinda. Binayada na ni Manay Kuring. Piglaag niya na sa hawla. O ito na, binitbit na, nagpatuyatay na, pauli na si Manay Kuring mga pangga, nagkukurkibot-kimbot pa pati pauli, may daradana na siyang gamgam, May makakauli na siya sa sendang, sa sayang harong mga pangga. Diyo na, pag abot sa harong, pigsabit na ni Manay Kuring so hawla kang gamgam, pighalat-halat niyang magtaram, tas sabi pag inuli, mataram. Napospos na mga tugang, so sarong aldaw, dahil pa din nagtataram so gamgam. Ngunyan si Manay Kuring, pigkukutubana. Baka ngayang gam-gam na, baka na-scam ako kasutindero. Baka imbes na magtanam, baka mag-sign language ini. Baka mas matalino pa ito kay Manay Kuring. O ngunyan, pinabayaan niya sana. Ara mo may warranty pa man ito. Kung 7 days replacement, pag dahil nagtarap in 7 days, pwede mang ibalik. Pinabayaan sana ni Manay Kuring. Sarong aldaw da ang mga tugang, si Manay Kuring da, nag-ihi. Nagpaturagig na duman sa harong ninda. Nag-ihi siya. Ngunyan, habang nag-iihi da si Manay Kuring, baga anong swerte mga tugang, tuminaram daw ito so gamgam. Tuminaram. Iyo. No. Tuminaram so gamgam. Nahiling si Manay Kuring, nag-iihi. Nahiling siya. Tumaram sabi ka so gamgam. Oh, isos, por 10% lugad ang kadakula. Kung sa kuya, yung gadan ako ka. Yugo-yugo mo nagkataram sugam-gam sa parot. Esos, por 10% dakulaon ang lugad. Dakula! Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?